Nadi bwswk naithotok. Pura music video rok khaikha hwnkhe hit wngnai. Hwnkhe haini hai taisa lamsogo nokno ani video kwtalo. Tabuk to sari wngkha, 4ta rok tam khna, hwnkhe tabuk hwnkha khe chwng thana nai tongo, boni yang Kailasahar ni Mono Valley Tea Garden. Mono Valley Tea Garden. O jaga chwng thangwi nokno phunuknai. Nai tongdi, mane alka jaga rokni bai tea garden to jotono same same no, hai phano yang da tongthok, chini yang da tongthok. Kisa feelings rok bahai phai nai nai ta hai ra. Hwnkhe norok video pai aswk nai tongdi. Hwnkhe eko oro khe cha swnammani jaga, oro no cha factory bo. Tamo khe aswk kotorma cha bagan hwnkhe ba, o malik bo rang gwnang hwnkhe ba oro no swnamwi swkha tei tamsa hai da. Hwnkhe chwng finally sokbaikha. Lengjakha bo, kwchang jakmani bagwi. Tilum ting kha tini mono nori o sikam khosawi. Tormani, tormani o cha bagan, tormani aswk khe toro nor nuk hai khe na video o, hwnkhe tormani o amswk phano se paiya kho. Paiya kho, yang o tei thangkho. U yang tei thangkho. Hwnkhe ayang bo thango, hwnkhe tei yak yagra lama hamma na ayang bo thangkho. Abo ang suro se nukya kho ta. Ba oro hai bwkha onek mind blowing. Pura bwkha aram nango hai se. Jephru norok nong bwrwi rok bai set wngo hwnkhe kisa biri feel kaham rok bo phaidi. Hwnkhe norok bo sai mano bahai feeling. Onek bwkha santi wngo. Onek tongthogo tak kisa habwi photo rok bujaknai, reels rok khainai. Hwnkhe chwng oro kisa bathak laikha, guri laikha. Tak tei kaisa jaga thangnai, ar thangwi nongno phunuknai, naitongdi. O hapung kisa hapung hai, hapung hapung kwrwi jeba, obo hai rok wngkhe tongthogo na aram khai. Hai ra. Hwnkhe chwng tabuk tei kaisa location o sokphaijak. Nadi bwswk naithotok. Ang hamtwi hapung hai wngtwi kuchuk rokno naithokjago do line khe kaijak rogo. One hit wng tongo omo naithokmani. Yang nogo tei phunukgana. Omo khe yangni, yangni hwnkhe eko naidi bwswk tor. Cha bagan bwswk tor naidi. Wow. Ih, yang tei tongo. Yang omo eko yang rogo. Pura eko yang kuchuk tongo. Omo tabo yang je chwng haiman thaiching ni simi omo cha bagan ma. Orogo pura music video rok khaikha hwnkhe hit wngnai hai se. Je music video khaina muchungnai rok location rok nangkhe bo oro phaimano ta. Omo yang Kailasahar ni, omo ni mung hwnkha khe Mono Valley Tea Garden pho. O jaga khaimano ta pura hit wngnai music video rok khaina hwnkhe. Pura location aswk kaham. Abo tei hinwi sana kok kwrwi. Norok bo phainai pidi, waisa oro music video rok khainai khe onek perfect location. Onek bwkha tongthokjak, location khanai. Phainai pidi norok bo. Omo aswk khe toro, aswk khe toro. Yang khe mano, baksa ya. Hwnkhe oro photo rok, reels rok khaibaikha. Bo khe to ano photo bumang reels khe. Ani camera ang kwbang lengjak sukha bo. Sorry, durbol. Sorry, durbol. Mui hamya thang ang mai maisa o. Hwnkhe tabuk thaipung bo chajak bwle ang abo bagwi se lungrere wngwi tongo. Tabuk tei kaisa jaga thani omo kotorma aswk boro bere kulpai hwno. Salsa nangnai sapung. Salsa pura sapung. Camera bethar butur ma painai camera man rok hwnkhe bana. U yang tep tongkho yang kwrwi khai tongo. Tep tongkho yango. Ha yang chwng thajin thangma digi bo. Yang thangma digi bo tongkho mo ma guri ma magla. Hwnkhe tho tabuk thanglai gra na. Thanglai sinai tabuk chwng. Hwnkhe chwng tabuk thanglainani bagwi ready wngkha. Thogo kwrwi ya kara se. Alpine bono kheno Unakoti phunuk rohornani. Hwnkhe rwna rwkha tak tei kaisa location ni bagwi. Se Chwng simi beraiya, tak sari sa kwlai khe bui oro jotono berai lai bai tongthokjagwi. Chwng tei kaisa jaga bathakna hwnmani, bathakliya sin somoi rok time rok kwrwi bwla, hwnkhe jotoni time rok nang hai diba, jotoni busy, hwnkhe chwng tabuk khe bazar o phailaikha, tabuk bazar o hatingwi thanglai sinai mwkhwtwng rok rok pai, bohok to supung nang hai da, chai khe bahai tongmano ba, hwnkhe ta hatingwi akoi thanglai sinai. Hwnkhe bazar o je manwi paimani phunukma khe phunukgana. Chwng bazar o hailaikha, bazar o haimani hwnkhe tini Sunday ni bagwi aswk bazar o kaham khe wngliya. Mungsa phano kwrwi. Mungsa phano kwrwi, aro paina hwnmani hwnkhe chwng paikha thok kaisa. Hwnkhe tabuk tabuk salai tongo. Seiko chanani hailaijak chwng. Abo chawi kiphil salainai chwng. Tei kisa manwi nangya manwi. Nangya phano nangmani no amo. Aswk wngya tei important ya ta, hwnkhe abo twlangwi thangmani. Hwnkhe chwng bara o thangwi se teisa sarigwi ko tabuk khai pailaini hailaijak kha salo aswk yang rogo aswk bazar bo wngya hwnkhe ba hwnkhe chwng paiwi tabuk. Tei koro alu rok nakha, piyaj rok nakha, je songwi manwi nabaikha ta, tei tamsa amto mui songna hwnkhe jotono nango hai diba, hwnkhe chithom mui rok thokna thokya. Manwi rok akorok paibaikha je tam tam pai amto norok no phunugwi rikha bazar o no hwnkhe. Bisi sana muchungliya norok bai selejak khna last. Hwnkhe video aswk no wngsinai. Ani channel no kwtal hwnkhe like, subscribe, share khaina ta pokdi. Tamni hwnkhe teibo nokno video phunukgana ani kaham kaham. Hwnkhe aswk no tam tam paikhe to phunukliya oro phai. Je phunukna tang phunugwi paikhe video o aswk jor phino.